Veisiga. I know, I know, I know, you know. I don't know. Hey, bula vinaka, mataka vinaka mai, siga vou, a new day. Yeah. Thank you for the inspiring song. Right. Thank PSB. Yeah. And the goodness, breakfast, breakfast, breakfast. A nanavu. Sa dua na sere makawa qo. Dua maratou na sere ni dawadawa. Ni yadra vinaka na neirau mataqali mai Gau. O ni sema tiko mai ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Samoa, Tonga, Malole, around the world. Australia, New Zealand, America. Yadra vinaka Kelera. Yadraki tu ni mamarau qo. A voleka tu na siga ni sucu. Yadra Noka, tukana yadra Nakwa. Yadra vinaka mai Sawaiyake. Maleka nomu sote, tubuna. Sote ni oge qo. Yadra re, yadra re, tinai. E, vei koro na nau, koro na mami, dou bula vinaka, vei koro na father, bula vinaka. Onsi, onsi. Oio. Kadavu, Nita, drau bula. Nanoga, drau bula vinaka. E, Namosi, Takoravo. Drau bula. I want to still love you wherever you are. All right. Equitel, Ouch Palagi, win for Intersealant promotion. Yadra vinaka turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, vo e 25 me 8 na kaloko ena mataka ni veiqaravi nikua. Ei, o iko cauravou ni Oge se cauravou ni Maicolo? Oia, oia, ko sa kaya oti vei iko ni Oge. Ei, lele. Okay, yadra vinaka Mavasu vata kei Lewa i Mabitu ena mataka nikua, yadra re, yadra re. Yadra vinaka Taniela, Akisita, Qio ni Macawa. Vakanuinui vinaka na gunu veitokani ena mataka nikua. Dou sa dua na ka na viavia cauravou ni Oge sa tu vei koya. Okay, Jesse, vakatotolo sara, vakusakusa, vakayadra mada vei ira na wekadaru. Yeah, a big bula vinaka to all our listeners there in Viti FM. Yeah. And around the world, yeah, that are watching from the Ouch Palagi show. Right. A big bula vinaka to you all, America and wherever you are. Right. A big bula vinaka. It's a new day. Yeah. Make sure you're smiling. You're showing off your teeth to everyone. All right. Daru sa tekivu tiko na, lekaleka sara tiko na nodaru show ena mataka. Right. Jesse, vakadeitaka mada ga na nomu ivakavakadewa ga. Eratou vakacabotetaki rawa kece tiko na ilala gone. Laki tini tale ni rua vei iratou e kama tale na sagadrau. Some of the kids were rocketing the rocket, yeah, and they end up, yeah, with two kids, yeah, burning their slanken. Yeah. Or their stomach. Yeah. Okay, all right. Domo. Vakadodonutaka o Livai na duru ni cina me mokota. Qo e lesu mai o Livai vata kei iratou na nona vuvale. Tiko tale kei na nona nei, vata kei na nona momo, e. Yeah. Vakadodonutaka o Livai na duru ni cina me mokota. E calata na duru, qai rau laki veimokomoko kei nona momo. Ena levu ga ni gunu yaqona, se na levu ni yaqona rau gunuva mai. Levi, yeah, straightened or went through, yeah, or went to a motor car, yeah, and bang the post, and he hit and run, yeah, and they realized, and auntie said, yeah, "Hey, Yeah. Where's Levi? Yeah. And one of the kids said, Yeah. Levi, he's hugging Yeah. his electrical uncle. E, Levi, a rauta mada na kaciva tiko na bilo levu, e? Alright, dogo. Dogo vei kedaru. Vakarau sara tu ga me ratou vakasigalevu ena Siga Tabu. Qai takoso tu ena loma ni binikana na nodratou vusi qiawa. Butabutako. They are about to have lunch, Yeah. a beautiful lunch Yeah. with family together Yeah. as parcel. Yeah. Together as one. Sunday, together as one. Yeah. They are about to have lunch with a beautiful feast. Yeah. They realize Yeah. and they saw Yeah. this thief black cat Yeah. crossing Yeah. their beautiful, Yeah. beautiful food. Okay, okay. All right. Mote daladala ga tu o Seini, e laurai sara tu ga nona yameleka. Isa, e oca beka mai na bogi o Seini. Seini, Yeah. you know you were sleeping last night. Right, yeah. When you were sleeping last night, Yeah. you're opening your mouth Yeah. like a To the world. like a graveyard. Yeah. And we can see Yeah. your short tongue Yeah. inside Yeah. so watering. Yeah. And we can realize Yeah, yeah, yeah. how watering you Yeah, are yeah, yeah. last night. Yeah, na, Jese. All right, dogo. Vola nona ivola ni dodomo o Jese vei Filomena, sega ni o iko ya? Oh, dua tani. Okay, okay, dua tani ya. Vola nona ivola ni dodomo o Jese vei Filomena. Sa maca nona peni, qai vakayagataka na qilo iso. Io. Jese. Io, io. Or Jase. E, Jase, io, io. He was writing a letter Yeah. to Filomena. Love letter, dou. A love letter to Yeah. Filomena. Yeah. Yeah, yeah. Jesse was writing down Yeah. a love letter to Yeah. Filomena. Right. And his pen Yeah. ran out of fuel. Right. Yeah. And he used Yeah. The what? the charcoal Yeah. from a burning stone. Okay. Right. Dogo. O Vilimaina, e rawa ni macawa dua tu e lomana na drega. You know, Vilimaina, Io. she Io. can eat chewing gum. She is something. Yes, she's Io. something. Io. Whenever she eats or chews the chewing gum, Io. it can expire Io. for 1 month Io. on her mouth. Okay, o Jese ko vei kedaru. Tamata dau ceba o Temesi, ia e ceba vata tu vata kei na Lamu. Ia ni rau sota vata kei Jo, sa dau kana kuvu ga ni tei tiko nona qa vokavoka ki na qele. You know, this guy, Temesi, Io. he's a talkative leg. Io. He can run, he Io. can goose. Right. But the fan said, Io. "Oh, that fella, Io. too much lam lam, Io. empty run." Io. When Joe always tackle him, Io. it's like he's tackling the camel. Io. He hits his head Io. on the ground. Io. And all you can see Io. is dust. And a wheel coming off. Okay, okay. Vakota tiko vei kedaru Jese na mataka nikua qo sa oti. Vakadeitaki kedaru na mataka nikua, okay. Rau lesu mai na gone qo, Livai vata kei na nona momo vata kei na nona nei. Vakadodonutaka o Livai na duru ni cina me mokota ena levu ni mateni ena yaqona. Qai calata na duru ni livaliva se duru ni cina. Rau qai laki veimokomoko vata kei nona momo. The full of cover of his head, Levi. Io. He wanted to grip Io. the post lamp. Io. But no, Io. the hard hit of the big pole of cover Io. demonstrate or destroy his head Io. and his leg. Io. He unbalanced himself. Io. And he doesn't Io. realize to pull or hug the post. Io. He realized Io. that he was hugging his momo, his uncle. Na kana ya, boy. Hey, sa mateni mo ne gona, kerekere, lako i vale. Hey, hey. Io, bula vinaka, bula vinaka. Hey, Elena, bula vinaka, bula vinaka. Bula vinaka, Wais, bula vinaka, Ame. Bula vinaka. Na wale msana mana uspala iso. Our boat is landing to your island. Naka tumuna. E vei ira kina ke kira mai Levuka, tumuna kwa. Tui boto mada, tui boto, tui boto, tui boto, tui boto, tui boto. E, visau, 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 cawiri, cawiri, cawiri. Ai, Ei, vuni dusi ko tiko se dua ya. Itale, ko qo sa dusi ka tiko se dua ya. O kai dusi sa tia nan tiko. Isa, yadra vinaka tavale o Lemeki Saqasaqa i Valu. Io. Vinaka vakalevu na dro, vinaka vakalevu na soqobutu. Yadra vinaka vei Nina. Tiko vinaka, tiko vinaka. Sua, sua. Io. Yadra vinaka Josephine, na sere qo sa vagolei tiko vei kemuni. Na veinanumi ko ka mai vei Volavola. Yadra vinaka Obi. Tukana yadra. Na vutubuna. Yadra vinaka Julia, yadra vinaka Taniela. What I'm gonna do? Okay, Mr Bean mada tukuna, Mr Bean, Mr Bean, Mr Bean. Ei, lei. Woo. Yadra vinaka mai Namara. Tubalevu. Yadra vinaka Tai, yadra vinaka Meli. Vei ira na bogi tiko na basi, lako beka na sasavara. Julia Pickering, good morning from the USA. Oh, Pickering. Yeah. I salute you. Yeah. Bula vinaka. Yeah. Vakadua, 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 vakadua. Right. Okay. Ivei, Ivana, Ivana, Ivana. Ke dre na jini cavu, dre na jini cavu. Io, op. Dre. Right. Dre. Dua tale, op. Dre. Yadra vinaka tukana kei ratou na staff mai Jack Store mai Nadi. Rogoci, kau marau. Io. Na dani sere me vuli tale mai. O vakataka na yago. Dua na marama ni vanua tu qo, yadra vinaka Isabella, yeah. Nelly Isabella. You know, if you're close to me, yeah. I'm choosing to dance with you today. Yeah, right. Like that. Oi, tubuna. Na jipi mu sa tiko vinaka sara. Kara, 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 kara. Hey, I'm coming to you. Wait there. Okay, daru vamoce, e? Big vinaka, and thank you very much for watching the Ouch Palagi Show. Right. Thank you for the BSP life and the put this crackers biscuit. Right. For us to show yourself and to you to show me. Yeah. Thank you very much. Ho, ho, ho. Me yacova na gauna ga ni veirogoci mataka, same time, same place. Yeah. City FM, Ekamita, Bangkok.